Ghe n'è ancora da salire, Nigi? Un po'. Questa mi sembra una passerina da dietro, una pissaia. Ciao.